DJ Marmet, Yo. O, klasyczny beat do freestylu. Tak. Jaka tradycja, teraz daję punchline'y, bo twój poziom już dawno przestał być fajny. I prosta sprawa, teraz gram, to jestem freestyle. Wyglądasz jak jakiś kurwa konserwatysta i napierdzielam cały czas. Daję to pomyśl, mam poglądy jak stadion narodowy. I mimo wszystko cały czas graję tutaj te wersy. W tym momencie mogę być tu kurwa pierwszy. Mimo wszystko cały czas mam ten dół, bo nie nawiązujesz do tradycji WBW. To jest inna sprawa, ziomek, jestem bliższy ciebie, ale ty pokazujesz teraz niższy level, więc zamknij się. I to jest prosta kpina, bo nie nawiązujesz wcale do tradycji Lublina. Ja tu poginam, wyprzedzam ciebie, wyprzedzam ludzkość, więc kurwa zrób coś, bo masz już w głowie pusto. Yo, gram to cały czas, daję w wersach. To jest coś jak kurwa tradycja rycerska. I wiesz, że kiedy to gram, to płynę na bitach. To nie Bydgoszcz, ale napierdalam jak Zawisza. A ty zawiśniesz za chwilę, teraz sprawdzaj to ziomuś, bo napierdalam piw, to jak Bydgoszcz i Toruń. Szybko ci znowu mogę dopierdolić, bo kiedy wchodzę, no to wiesz, mogę cię przeszkolić. Okej, to byłem ten. Techniczne wejście. Temat dla kota. Światła mijania. Światła mijania. Światła mijania, yo. Kurde, blaszka. Mówił o koszulce, ale taki ubiór mu się marzy, bo jak broma skurwienie wypisane na twarzy. Yo, tak to jest, ziomą. I właśnie kurwa masz też na niej młodość. I tak to jest rap z podwórka, a ten kurwa przylaz w rurkach. Yo, cały czas, słuchaj jeszcze zdania. Mam temat światła mijania. I cały czas jedno mnie jebie. Ej, w sumie bardzo łatwo jest wyprzedzić ciebie. I tak to jest. Ej, może jestem szalony, ale tego frajera wyprzedzę z prawej strony. I tak to jest. Ej, ja już nie wiem. Wiesz, że na tym się obejdzie bez ciebie. I to jest tak, konkretnie to rap. Ja jestem tak dobry, że aż kurwa przyszedł w słuchawkach. Yo, ej, słuchajcie jeszcze jedno. Temu kolesiowi nie pozwolę tu spletnąć, tak to jest. I w sumie on ma raka. Trzymaj te łapy i kurwa tacz kujawiaka. Dawaj, dawaj. Ej, bo on kurwa może rozpierdolić Polkę. Tak to jest. Ej, dawaj w sumie wersy dobre. On taczy kujawiaka, a ja wyrywam Polkę. Yo! Dawaj beat, idziemy z tym. Marmet, mocny beat, Jak można trochę głośniej tego majka? Yo! Wchodzę na wersy i tu jest zapał. Nie kujawiaka, ja teraz kuję łaka. To prosta sprawa, cały czas rzuty ten patrzan. Jesteś tak żałosny, że przyszedłem w słuchawkach. I cały czas gram, to powiem. Kurwa, jesteś jak słuchawki kanałowe. Dobra, cały czas lecę super. Będzie się kurwa ruchał z łukiem. Wiesz, ja teraz gram, cały czas sprawdzę spam. Bo kiedy wchodzą wymówki, ruchać dwa. Daję to tam dokładnie, sprawdzę ziomuś. Daję rap z innego poziomu i wiesz, to będzie tak, kiedy gram na wersach. Wchodzę dokładnie i teraz na pierwsza. Jeszcze jedno, wejdę tutaj z punchline'em. Kurwa, jesteś taki brzydki, że przyszedłeś w czapce. Ej, chodź. Ja jestem brzydki, dobra tego nie wiem, nawet VN-em jest przystojniejszy od ciebie. Właśnie w tym momencie chodzi o pyskach, w sumie gra tu wszędzie. Jaki pysk, ziom, tak to chwilą, ma taki pysk jakby od lat był pedofilem. I tak to jest, w sumie to jedna racja, pedofilia, dla niego masturbacja, dawaj proszę. Tak to jest, nie wiem co to robię, ale kurwa mam ten gest, pedofilia ją. Ej, to jest swogie, on sobie kurwa w domu sam wali nogę. Tak to jest, ej, nie wiem co mam dodać, ale on jest z was, tu robię loda, jej. Nie wiem co jeszcze, kurwa to ładnie główki, robi tyle lodów, jakby spierdolił z lodówki. Zmiana. Yo! Ej, wchodzę i teraz tak to gram. Spierdalam z lodówki, ty spierdalasz na psach. I prosta opcja, gram sobie ten wokal. Spierdala na psach, bo przecież opierdalam kota. Prosty wokal, kiedy wchodzę na paszę. Sprawdzaj, wygrywam teraz tutaj w tej walce. I mimo wszystko, cały czas jadę na bitach. VN-em, ciebie panny nie pytają co słychać. A co słychać cały czas teraz u mnie. Wiesz, że u ciebie słychać tylko płynie. I teraz tak, sprawdzę jak to lecisz. Pedofile, jak to cię wpuścił, tu są dzieci. Cały czas prosta sprawa. I teraz zbieram za te wersy brawa. I mimo wszystko, yo, teraz kojarz czego czula. Trzymasz rękę, co kurwa to chuja? Zmiana. Yo, Ostatnie wyjście w tej walce, kot. mówisz o psach, oj drogie dziecko, ej patrzcie kto tutaj się ubrał na niebiesko. I tak to jest, w sumie to chuja, faktycznie, trzymam rękę do chuja. Yo, ej dawaj tak to się chwali, ale ciebie kurwa nikt by nie chciał zwalić, ej. Jeśli chodzi o jego problemy, tak chodzi go szlamo, że zaraz ci zwali ze sceny. Yo, ej, a tutaj niezły powód.
możesz! I tak to ma wyglądać! Obie strony się mega postarały, o tak chodzi, mordeczki. Kiedy policji kordon, ty moja mordo. Niech flary płoną. Dobra, wasze zdanie jest teraz ważne. Docencie obu, ale wasz wynik jest dla nas naprawdę istotny. Zróbcie hałas, jeżeli podoba wam się bardziej MCF.